Lwak me caro acel ma kilwongo ni Acam Cabo ma tye Akokoro Sub County i Apac District gitye wi tyengi ki koko matek tutwal i kare ma kiryemogi ki i ngom mo atura. Inongo ni mwaka 2018, gamente okatti kun kwanyo ngom man ki i cing jo man, ngom mo ywek ni Maruzi Ranch ma tye eka 56 kulu mi neno kit ma gin gimiyo project man bot lalonyo acel man dul mi Hillside Investment Limited mi neno kit ma gin giromo puro kwede ngasi. Koko bene okato i kom dul acel man ni gitye ka tic ki mony i rwom mapatpat mi neno kit ma gimayo kwede ngom bot jo ma ceng jwi. Lacoc pa Wan Luo TV, Solomon Okabo olubo lok man, wanen kong ngo ma en okatti kwede. Anyim Mutedero me Acam Cabu a me tye aye Olyec Parish i Gombola Kohoro i Apac District tye ka natek i yonge muhangen a me gamente gol kede roko ca me ryemo tedero magi i lobo ame gin otito ni obedo lobo me tekwaro. I mwaka 2028, gamente me Uganda obino miyo lobo acres 54 but lobo gamente me Atera Ranch bot kampuni me Hillside Agricultural Investment Limited me puro titta me kelo moo otye aboro palm oil production. Gamente obino miyo roko ca bot lumony me Uganda People's Defence Forces UPDF me ryemo tedero a meno tye akwo i lobogi me Atera Ranch a ma oywek kede nyinge me Maruzi Ranch lobo ame tye square miles 54. Otedero a me kato 400 a me tye akwo Acam Cabu Village otye kede koko ni alonyo me Hillside tye atic kede omony me mayo lobogi tetek lobo me tekwaro gin ame gin otito ni pe rwatte kede cik me lobo man. An nyinga Jolongi Bong Richard Mulema Nyoro Waneka. An obedo dano me Acam Cabu. Wan onywalowa kana anywala. Pe angeyo kit aloc ca Apac kite medde tye aterowa kwede. Pien kono gamente-ni inenowa myero inenwa wange kica matek. Pien can aye ka ma otiyo kwede ba alonyo laki jo tye amito tikowa kwede atyeka kan. Wan kan okelowa mony kan, mony opwodo jo, mony owango wiliwa kuca ki kuca ko ducu. En abino dong abedo i anica kan. Kit can arik ka ma Obanga otyeko kwede Codoma, en en ame tye ticce dok i Acam Cabo kan. An angeye kede nying ma Agulu Ariel. An abedo dako mo onyoma anyoma pwod atidi. Anywalo otino abicel, man i caa-ni kwaa dok adek, ame nongo atye kede otino abongwen. Ento cwara oto te weka koco atye kena. I kom cawa-ni ame jo tye anena ni, an kaka wotta pe tye kede tino-ni long ka na atergi iye pe tye. Ento en ame ka na ma atergi iye pe tye-ni, i kom dako tona ni dok amwonyo yat. Cado omaka, kome ducu lit kit ineno wunu keni. Gavmente myero onen wa calo wan lubol kwir. Jo me tye kede co woto te wot dwaro nger, an abedo dako to kede ayom te kelo te bino miyowa te camo. Tino wa pe tye akwan, keyi tye abuyo wan mon i rwom ma malo atek, bana tye aloki keyi oya owoto naka paco oture ca pwod pe owango oda. Akawo te wot keyi adek ki cuny dyewor, ate ringo ate laro kare-ni ca-ni dong atye abuto i anica moret oko ni karacel kede kwarona kede nyeka-ni. Anyim mutedero magi tye ka natek i yonge gamente me Uganda i meyo ruko ca ni jo magi omyero wek area man area a mege notito ni obedo calacon a me gamente ngeyo cala me cok kede lobo me Maurice Ranch. Otela mogo me apac a ma oloko kwede Wan Luo Television otito ni otedero magi obedo jo ame obino ngweco ote laro Maurice Ranch i kare me kukuku me LRA. Jo magi ojemo ka i lobo gamente a me tye Acam Cabo Village aye Olyec Parish a Kohoro Sub County i Apac District. A kadi kono obed di RDC me Apac, George Abudul obino cikere me cwalo koka jo magi i opic pa Prime Minister tunu naka i cawa me coc man pe tye konyoro keken amo tedero magi onongo alubere kede can adot. Ame gin otiyo ciro i area man. Ma yatta keken dong atye amwonyo dong yat dang dong abedo kec kiti dong pe acemo dok ki dong pe longo wa en kun dong onywala anywala kany joni pe dong romo konyowa kadi ginono keken. Oran dong pe otingo camo nger gamente ma apac kadi kiti wa kwene Yoweri oboli kwir wa ni ma koboli kwir ka i cawa me kwir imito wa imaro wa. Oh, lango neno can. Joni mito nekowa i lobowa, joni otire me lango kodi calo wunu lobo, kom weko gin binekwa i lobowa ducu. Gin ngi ka ma lobowa otire me lobo, joni ka ma lobowa otire me lobo, gin ngi cogowa cung i tenge kuca ni lobowu tye kwene kara. Lok angeya pi wan luo television, an Solomon Okabo i Apac District.